Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini kita ada Lenovo apa nih? IdeaPad 120S strip 11 IAP. Ya, ini dia. Lihat di sini. Ya. Ini laptop orang tua saya. Katanya lelet sekali. Ya, ini dia penampakannya. Ya. Ya, tombol powernya langsung di keyboard. Ya, ini Intel ya, Atom kalau nggak salah, Atom berapa saya lupa. Ya, nanti kita coba tes itu menggunakan SSD. Ya, ini laptopnya ya lelet sekali. Nantilah saya lihatkan, saya screenshotkan kecepatan harddisknya ya. Nah, oke. Ya, ini kita uji pakai harddisk ya. Kecepatannya ini. Ya, right ya. Ini harddisk. Oke, saya lihat buktinya. Ini lelet sekali ya. Lihat manajernya, device manajernya aja not responding nih. error. Nah, ini dia. Oke, kita pakai harddisk WDC. Ini kodenya 5000 LPCX 24VHAT0. Oke, sip. Nanti kita ganti ini speknya. Memorinya 2 GB internal. Langsung disolderkan di boardnya. Oke, sip. Kita lihat hasil dari yang telah kita ganti dengan SSD. Katanya di sini harddisknya itu WD ya. Mungkin pengaruh dari ininya, prosesornya yang Intel Atom yang 1,1 GHz kalau nggak salah saya itu. Ini yang lumayan lah ya, berapa inci ya. Sebentar, 11 kayaknya, 11 inci mungkin ya layarnya ini. Oke, di sini kita akan buka bodi belakang nih, casing belakang ini ya. Kebetulan ini ada berapa ya, 4, 8, 9, 10, ada 10 baut ya. Ini masih segelnya masih ada ya, masih ditutupi dari garansi dari tokonya. Nanti kita jebol saja. Tapi di sini bautnya bukan baut plus atau baut minus ya, tapi bautnya itu segi 6, atau orang bilang itu T6 ya, atau T5, tapi yang pas saya rasa yang T6 ini, T ya. Ini ada obeng set saya. Mari kita buka. Ini ada 10 baut ya. Bautnya besi ya, logam ini ya, kayak magnet bisa. Keras juga ya. Oke, sip. Jadi khusus nanti buat laptop ini Lenovo IdeaPad 120S ini
apa ya, obengnya beda ya, jadi mungkin susah buat bukanya nanti ya, harus obeng khusus gitu ya. Baut terakhir sini adanya di sini ya, biasanya segel A ini dia. T5 atau T6 lah ya ininya, obengnya ini ya. Ini baru kita lanjut buka. Nah, ini dia sudah terbuka. Oke, ini kelihatannya seperti ini ya. Jadi sini ada harddisk yang ternyata saya rasa kemarin ini nggak ada harddisknya gitu ya, sudah masuk dalam onboard gitu ya. Ini RAM-nya juga nggak nemu saya nih yang bisa dibuka atau di upgrade itu. Nah, ini ya, lebih sepertiganya baterai semua ya. Ini mungkin prosesornya, mungkin RAM-nya di sekitaran sini gitu ya, terus kita sekitaran sini RAM-nya, saya kurang tahu juga. Ini laptopnya lumayan ini tipis ya, notebook ya, ini jatuhnya ke notebook. Nanti ini harddisk kita ganti ke SSD ya, nanti saya coba. Oke, sip. Nanti ini kita bongkar ya, ini pakai obeng ya, plus lagi ya, kayak bukan pakai bintang yang 6 tadi. Jadi sebelum kita bongkar ini harddisk, langkah terbaiknya ini baterai kita copot dulu konektornya. Mana nih ya, sip. Ini konektor baterai sudah kita copot, lalu dibuka. Nah, ini baru kita buka harddisknya, ini supaya aman ya. Jadi mana nanti tahu ada benda logam yang jatuh di sekitaran board ini, bisa jadi buat short, korslet. Nah, sini buka harddisknya ada 3 baut, sini 1, 2 dan 3. Sip, ini sudah bisa kita angkat. Sip, ada kabel fleksibel ya di bawahnya. Nah, ini dia pakai WD tadi sesuai dengan kode di device manajernya, kodenya sama ya. Oke, 503. Jadi ini kita buka dulu. Posisinya seperti ini. Ya, kita pakai ini sekarang ya, dari PC Pro ya, SSD PC Pro 128. Untuk ya boleh lah pakai yang lain, saya nggak di endorse ini ya. Ini kebetulan saya pakai yang ini, biasanya ada merek dari merek yang lain ya, minimal ya ukurannya segini lah ya, 128. Sip, mungkin bisa kita pasangkan lagi. Mungkin ada yang bertanya, ini bisa diganti nggak pakai SSD yang panjang gitu ya, atau yang ini ya, ukuran buat M.2 gitu ya. Ini kan colokannya M.2 ya buat ini, tapi ini yang modul wirelessnya, wifi ininya, bluetoothnya juga di sini. Jadi konektornya sama ya, ini M.2 ya,
tipe yang ini tipe E, juga nanti tipe M, ada tipe apa namanya B atau BM ya. Mungkin bisa ya, saya belum coba, nantilah kalau ada waktu kita coba ini ya. Tapi ya efeknya wirelessnya nggak ada lagi gitu ya. Sip, sudah terpasang. Pasang lagi bautnya. Nah ini karena ini tipe notebook ya, jadi tidak ada CD-ROM-nya, jadi hard disk ini ya jadi eksternal lagi ya, nggak bisa masuk ke dalam KD ya. Ya efek dari ini ya, apa namanya, pengurangan jumlah ini ya, SATA-nya ini, jadi cuman bisa satu ini ya, storage ya dalamnya. Sip, ini baterai kita pasangkan lagi. Nah, kedipan dari sini saya lihat ya, di sini ada kedipan warna merah ya, atau orange ya, bukan korslet ya. Sip, ini sudah, baterai sudah aman, kita pasang lagi casingnya. Wah maaf, terbalik, maaf. Sip, pastikan lagi ini aman ya. Coba kita tutup dulu. Sip, sudah aman. Saya coba hidupkan dulu, mau apa tidak ya. Oke, mau ya. Sip, baru kita pasangkan lagi. Mau ya. Oke, mau ya. Biar saya harus pencet F2 dulu, baru mau masuk ke butir ini, masuk ke BIOSnya terlebih dahulu ya. Nanti baru kita install SO yang baru, kita cek lagi berapa kecepatannya ya. Kita bandingkan dengan yang tadi video ini ya, kecepatan harddisknya ini stuck ya, karena SO nya belum ada. Ini kita matikan dulu. Sip. Bukan pakai yang plus lagi ya, tapi ingat kita pakai yang ini ya, bintang ya. Saya sarankan ukurannya yang 5 ya. Sip, sudah aman. Lanjut kita install SO nya. Mungkin video akan saya persingkat nanti di hasil akhirnya berapa kecepatan SSD nya. Oke, sip, kita tunggu.